Lai Siangtho tungah ka koih dih, a nuai koih sawm kha inah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Ei, ngei zai mah. Tuni-a graduate ngahte tungah lungdamna pawlpi bupin hong ko ung ei, Topa'n thupha hong pia ta hen. Amau teng ding ci leng, a nu le pate mahmah zong dingsak dih ni ei. Nu nei lo maw le, pa nei lo maw le. Koici dan a le. Ei pau thei nawn lo maw le no. Koici dan hi. Ding lai uh. I kim hiam uh. Amen. Lungdam ei. Nu le pate note hangin kilungdam mahmah hi cih pen na phawk ding uh zong deihsak ing ei. No sang kilungdam zaw hi. Maw, tua ahih manin ah, hih banga no haksatna nu le pa in ah tampi tak thuak in ah, hih ciang na tun nading un ah na hong semin, hih ciang no a tung hi uh teh cih tua na phawk nading a kidingsak ka hi a, Topa nu le pate zong thupha hong piaksak ta hen. A nuam theithei in tu vua le. Lai Siangtho kong sim ding a, na na ngaihsak un la. Job a lian 28 a neu 15na. Job a lian 28 a neu 15na. Pilna pen kham tawh a kilei zo hi lo a, a man zong ngun tawh a kiseh thei hi lo hi ci ei. Halleluiah. Khatvei sim lai ning. Pilna pen kham tawh a kilei zo hi lo a, a man zong, pilna i a man zong, a value maw, ngun tawh kiseh thei hi lo hi. Paunak a lian 4 a neu 8 dena, Sia Khup in hong sim khin a, pilna deih in milian in hong bawl ding hi. Limtak pom in pahtawina hong ngahsak ding hi. Pilna in pahtawina le minthanna nang tungah hong tungsak ding hi, hong ci hi. Paunak a lian 9 a neu 10. Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, siangthopa theihna in thumuhna ahi hi. James a lian 3 a neu 17. Ahi zongin tunglam panin a kingah pilna a siangtho ahi hi. Mi tawh kilem thei in dik a, mi tawh kikhawl thei a, hehpihna lungsim nei-in gamtat hoih a, mi lang et lo a, kineih khem cihte om lo hi. I simkhiat Pasian kammal a za ngai khempeuh in Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tunin hiah graduate teng bek i adingin thu kigen hi lo a, a graduate khinsa, a graduate laitak le mailamah graduate hong la ding khempeuh adingin thu kigen hi cih tunin a masa in hong pulak hi nuam ing. I ngaihsutna amau bek, tuni-a hih lai a tute bek tungah tusak lo ding hang a, high school man khin peuhpeuh khempeuh in zong nang tunga dingin na ngaihsut dingin tua hong gen nuam ing ei. High school a la lai dingte in zong maw, tua ciangin ah a la khinsa le amaute a dingin ah thu thum tawh tawmkhat hanthotna nei nuam hang. A masa in ah Pasian tungah lungdamna i ko hi. Halleluiah. I pawlpi Topa'n hong khangsakin hong phungvuh in ah kum simin graduate la hong behlapin pahtawina i piak lakah tukum a tam pen 16 hi in ah, tua lakah zong master level hong omsak ahih manin ah nakpi takin ah Topa tungah lungdamna pulak masa hang. Tua bangah hong tawisang i Pasian in minthanna pahtawina ngah ta hen. Halleluiah. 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 no graduate la date in zong Topa tungah na lungdam mahmah ding uh thupi hi. Bang hang hiam cih leh sangkah khempeuh na sangkah hun uh tuat le uh cin maw, kum tawm lo hi. Kum tawm vet lo. High school a mante bekbek zong kindergarten pan na pat uh leh pre-K ahi nai lo. Tua pre-K ang tuatsak kei leng zong kum 13. Bachelor te sagih lo, li tawh gawm leng kum 17. Master te kum 20 bang hi ta hi ve. Pan a tungsiah hi ta. Tua ahih manin ah tua zahtan a hong kem hong cing Pasian ahih lam i phawk dingin ah tunin lungdam koh loh theih lo hi. Halleluiah. Ka graduate neu e, niam e, mi ah tawh ka tuat ciangin ah cingtak kei e cih ngaihsun kei in. Nang i hun hong pia, nang i thupha hong pia, hong pattah, hong gualzawhpih Pasian tawh lungdam koh ding hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah lungdam koh theihna pen i lung hong nuamsak ei. I lungdam theih nak le maw, mi hampha hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah tunin i hihna tan Topa hong lapsang tan i theih nak le i tel nak le lungdamna lian hi. Lungdamna lian hi. Ei pen ken ka gen den, i lungdam theih nadingin mi tawh kiteh lo ding a, ei dinmun tawh kiteh ding hiamtang ahi ve. Tua ahih ciangin tunin no teng pen a limlim in ah 13 sangkah ciatciat cih pen zingsang na thawh uh zong thupi maw, na thawh zawh uh zong a yang no beh a lap lo om kei maw taw. Nu le pa khak khak khawng na om ua le om sam lo ve, khatvei khawng ngai pek ngai maw taw. High school. Tua ahih ciangin hih zah ciangin hun hoih Topa'n hong piak pen bangbang ahi zong Pasian tawh lungdam ko den ding a kikhop lawp mahmah ding hi. Amen. Halleluiah. Tua ciangin hong pattah i nu i pa i sanggamte zong i lungdam mahmah ding hi mawk hi ve. Tua ahih manin ah tunin khatna ah nu le pate lung tungah na lungdam uh bel thei ing ah, tua banah Pasian tungah lungdam ngiat hang ci-in ah tunin ah lungdamna note zah mah in ah i pawlpi in kilungdam hi. Kum tampi sung a sak a khangah cinat ni om, dam loh ni om, haksat ni om, Topa'n hong kem, cina le zong damsak. Amen. A sum mahmah zong high school ciang tun nadingin maw, research bawl le uh cin, nu le pa piak zawh hi lo, no zong thalawh zo pak lo ding. Tua ahih ciangin tunin ah na hun bei, na sum bei, na thatang beite khempeuh i tuat ciangin hihte khempeuh hong kem Pasian hi a, ei pen huih nangawn, minute 5 nangawn en dik kei leng a kisi ding. Tua ciangin huih nangawn ni khat nai 24 oxygen kawm leng zong i neihsa na cin lo ding hi mawk in, tua ahih ciangin bangbang ahi zongin ah tunin pilna na sin ciat tantan uh hong gualzawhpih a, tunin Pasian hangin lukhu nelkai khu thei a, pawlpite lungdampihna na ngah uh pen mailamah tuate mitsuan unla lungdam a ko den dingin ah tunin Pasian tungah a khasa ngei lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Nihna ah, Topa hong piak thupha ahih manin neu sek lo ding a ci nuam hi ngei. Neu bawl lo ding. A ianga kiliansak ding cihna hi lo maw? Ei pen kiniamkhiat dingin ah, kineu, kiniamkhiat leng la kineu sek. Kisiam lo ci ni maw, mihingte kuakua. A ianga lah lian thupi sa leng lah mi thuak zawh lo a om zel. I nuntakna tua pen a haksa mahmah hi. I lungdamna pen mi thuak zawh loh hi lo ding a, Pasian hong piak thupha pen Lungdam kohna ahi dinga, mite thuak nek nop ahi dinga i zat ding thupi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Topa'n, denin Sia Khup gen khin ahi ve. Bangbang ahi zongin Topa'n hih ciang kei lamto ahih manin hih Topa hong piak thupha pen, hih ka tawi pen neu bawl lo ding hing cih ngaihsut ding kisam hi. Pasian kiangah nakpitak ap ding hi a. Mosi, Topa'n a sap laitakin Mosi in bangmah nei lo, amah tuucing hi mawk ahih cianga, Topa bangmah nei lo hing, siam lo hing, ci hi. Ahi zong Topa'n bang na gen hiam cih leh, ahih leh Mosi aw, na khut sungah bang om ci teitei ve. Topa'n a neih lam thei e. A neih lian cih hi tuan lo, neu cih hi tuan lo. Na khut sungah bang om hiam, bangmah nei keng, pau thei keng, cian a thum kei, bang om hiam cih a dot ciangin bang ci ta? A thei om na? Ciangkhut. Amen. Nupi lamte man zo zel va no pawl. Ciangkhut. Amen. Ciangkhut sangin a hoihzaw Topa'n hong pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin Topa'n high school hong zawhsakna, bachelor hong zawhsakna, master hong zawhsakna pen Topa'n a mawi a maimai hong zawhsak hi lo a, Mosi ciangkhut zat bangin na zat ding uh hong zawhsak hi. Halleluiah. Na nuntak zawh nading uh, mi nuai-a na om loh nading uh, Pasian thupha na zah, na san nading uh a Topa'n hong piak hi mawk hi. Dena Sia Khup gen mansa mahmah ing. Ahih leh tunin tua bangci zat ding cih pen khat veivei teh, kei high school man, kei bachelor man kaih teh, hih a zuzu a na sep kipan kei ning cih zong ngaihsut ding hi tuan lo hi. A sang pah a kitung pah lo hi. A niamcik pan kipan ding. Amen. A niamcik pan kipan ding. Khat veivei teh i lungsim ah ei pen mihing pen, kei tua kaih teh tua hi tawh ka sep ding neu lua. No bang tu laitak youth hi lai ci leng maw? Nupi om nai lo mata, Nu Thawn Lun bang mata. Nu Thawn Lun om e. A sia luai Nu Thawn Lun bang. Nau kep kawma, an huan kawma, sang kah a sang hei bang zo maw? Tua hi inah pasal neih ding khawng zong lunghiang lo ding maw? Pasal neih kawma master bachelor a kikah ta hi America pen. Lawm na ngaih vua le zong tun pasal nei thei ta. Amen. Halleluiah. Kei bek ken amen ci kha no cih di zaw ven tua bel. Ka gen nopna ah tuni inah youth te bang, kei bachelor man, kei high school man kai cianga hih pawi bawlna kuang sawp pen kei level hi nawn kei cih theih om nawn lo hi. Cih theih om peuhmah lo. A neu ah na kipat ciangin a sangah kikah de ve. Mi pawlkhat ten, Tyson a om pawlkhat ten, high school mante zong ko ah Tyson hong sem lel lo maw? Fengtu lang sem hi lel lo maw? Bachelor mante zong sem hi lel lo maw? Pilna bang a thupi kei ci a thanem tampi tak om a ve. Sem mah. Amen. Leng sawn mah. Amen. Kha guk kum khat ciang na level uh kibang nawn lo. Na cihtak nak le, i zat siam nak le maw, high school man khat, bachelor man khat, master man khat pen a level a kum cianga hong khangkhang dinga, tua lote pen hong taman mahmah de ve. Kikhel lo vet se maw? Kikhel ngei lo i cih pen maw, a khang to. I kiat loh bel thupha hi na, a yang kikhel ngei lo pongman i tai den pen a khang to lo zong kici thei, a kia lo zong kici thei bilbel. Amen. A kia lo kua teng om a, nasepna ah na vek un kia lo ding Jesu min tawh thupha hong pia ngei. A khang ngiat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tunin note a khangto theite na hi ve vaw. Khangto theite ve. Tua hi cianga tuninah ka nasep Topa hong piak hih thupha pen, hih boih pen, hih gualzawhna pen, hih siamna pen a khangto thei hi cih ngaihsutna nei dingin neu bawl lo ding. Amen. Halleluiah. Neu bawl kei vo. Kiphatsakpih lo ding bek ding hi lo a, mi simmawhna ding bek ding hi lo a, ahi zongin a hoih a zat dinga Topan hong piak ahi ve. Mosi a ciangkhut Topan a zat ciang nasia luai ven, ciangkhut maw. Nasia lo mai hi ven. Ei zong i lawmten lawh hin te, nasia lo mai hi ven ci kha inah. Mosi ciangkhut a lamdan dan bang ei ta? Khatna bang ci, Topan lawn sin aw cih leh bang suak ei ta? Gul suak ei ve. Mosi zong tai pah pem bam. I lau dia ei hi leng. Ei leng lau dia ve. I ciangkhut pen gul suak gengen loh maw, bang loh khat i mat khak, ahi lo khat ah i mat khakna khat peuhpeuh i kilau thei e. Tua ciang khat vete Mosi ciangkhut Topan a paihsak le gul suakin, gul a suahte amah zong lau tai-in, Topan, Mosi tai kei o. Tua gul pen a koi pan man in ci ei ta? A lu pan ci maw? Ci lo. A pang pan ci maw? Ci lo. A mei pan ci ve. Pasian bel pil lawmlawm sa ve. A lu pan man ei leng, kei Topan vanglian hong pia ci din, a lu khawng pan man din tut hi ve. Topa hai lo, khut beng limlim dih ni tua. Halleluiah. Halleluiah. Pilna pen maw, tuni-in ah Topan haizat dia hong piak hi lo. Amen. Halleluiah. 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 Topan a zang siam ding thupha hong pia ta hen. Hong muang mahmah ing. Bachelor, graduation, high school diploma man veve zong a masate i hawmthawhna hi kei zong telkhial kei unla, a masate tawh no kibang vet lo. Halleluiah. Khut beng sin vua no teng bekin a dangte ci khang. Bang hang hiam cih leh no ngimna nei e. Tun suan sang bang leng vingveng tun sang ei lo, training a kai ve. Man bek, tawlnga man vet lo maw? Galkap tentan kah no zong tua bangmah man bek, sang kah nading bang tisia ta maw, hih sitset. Mawtaw ding bang zong nu le pan a ready ang koihsak lai, na hamphat dan uh. Tua hi cianga tuni-in ah note pen, kote pen a masa laite sangin a sangzaw a tung ding hi ung cih pen na ngaihsut uh a man mahmah hi ve. Topan thupha hong pia ta hen. Sangpi ngaihsun ding. Sia Geng No bang ken tha pia in ah, bang bai zongin ah PhD a zom thei dia ve. PhD khawng a zom thei taktak ding maw? Den Sia Hum ci in ah, master ciang, B min, D min cih khawng min, master khawng, DD cih khawng a om hanga, master, elo, PhD a zom thei hi lo ve tuate. Doctorate of Divinity cih khawng maw? Doctorate bel tam mahmah hi ve. Tu lai bang pen a kihawm tam mahmah maw taw. A la nainai zong tampi tak om. A yang a sin taktakte tawh kibang ngei lo ve. En zong cihpih ngam lo ve maw? Amau hong cih ciang, oh hi maw, kici kiling, kiling lak liang ci leng la, mi a deih hoih kei maw? A yang en a theihpih lo ciang maw a lak lam. Tua ahih manin ah tuni-in ah neu bawl lo ding hi hang. Amen. Neu bawl ken. Manpha takin zang in. Nuntakna dingin zang in. Amen. Halleluiah. Nuntakpih ngiat ding. Nasep zong na kipat cilna mi tawh a level a niam a na kipat leh zong thum kei o. Khasa kei o. Niam tak ei ci kei o. Kei sang kah ding hing cih ngaihsutna nei o. Amen. Kei a kahto thei hing, kei step by step a kah ding nei ve ua. Mi maw, a step by step a kah taktakte maw, min muang zaw hi. Min muang zaw hi. A neu pen nangawn. Tun no gente na in ah Tyson khawng a sem ding, Fengtul khawng a sem ding, Andamol khawng a sem ding nei ve ua. Na ngah ua le sem lel vo. A kim a sem thei leu cin no a tawpna no a sang tungto dingin tuma kum bangza a khatte pen no makaih ding hi tai ve. Tua no na sang kah to a Topa in lap sang ciang tua no mai-ah kum 10 a semte pen simmawh lo dingin huh ding. Tua dia Topa in hong tawisang nuam hi. Halleluiah. Kimuh loh bawlin hai bawl gawp ding hi lo. Tua bangah a kahto thei lo a omte hangah no a kahto thei zaw e maw? Pilna i cih khawng maw? A pilten maw a haite simmawh lo ding. A hai a om bi a om ziahzuah mana no a pil hi mawk e maw? Aina vekah pil kikim linlianin Topa in hong bawl henla, i din khawng kitang henla, kikim sitset America te vaimim bang dimdem leng. Kitang khang kim peuhmah maw America te vaimim. Tua bang om dimdemin i vekin ngo he haina i letna la kibang leh leitung pen nuam lo de maw? A nopna maw? No bang vom in kei ngo in ken nuamsa cih dan e maw? Ka cih tak no a gen, i gentehna hi maw? Tua ciang no pen pil in ah na zau a khantoh theihna pen tua a khang thei lote en neu ding bawlsia ding hi loin hoihtaka huh dingin panpih dingin tua dinga Topa in pilna hong pia in zakhanna hong pia hi ve. Simmawh nading hi lo. Tua hi ciangah tunin Topa piak pilna pen zatsiam mahmah, neu bawl het lo a zatsiam mahmah kisam hi a ci kai ve. Topa minthanna ngah ta hen. A thumna ah Topa tawh zangkhawm ni a ci hi ngei. Bangbang ahi zongin ah i hih bangbang Topa tawh i zatkhop nak leh Topa a lungdam hi. Halleluiah. James a lian 3 a neu 17na ka simnopna ah, ahi zongin tunglam panin a kingah pilna a siangtho ahi hi. Pasian tawh i kop nak le maw siangtho hi le, na khempeuh a siangtho hi. I pum nangawn a siangtho hi. Pasian tawh i kop nak le i lungsim nangawn a siangtho hi. Pasian i phawk loh teh i lungsim nangawn hang thei maw? Hehpihna zong om lo maw? Tua hi cianga tuni-in ah bangbang ahi zongin ah i hihna khempeuh pilna neite, i haina nangawn zong maw Pasian tawh zang leng min nuamsa veve hi. Amen. Tua hi ciah bangci zat ding i theih kei leh, tuni-in no pilna nei zaw deuh teng, ko a dangte bel pilna zong tua val zong kilamen nawn kei ung in ah, pil lohna lam a manawh zong om ta hangin ah. Bang hang hiam cih leh na mangngilhngilh ta maw? Pilna pen den a thupi mahmah maw? Job in bang ci ta? Pilna pen kham tawh a kilei zo hi lo a, a man zong ngun tawh kiciamteh, kiteh thei lo hi ci pilna. Hih bang innkuanpih nun zanin mawtaw sung ahi lo khat hong genin, suaikhi mat e bang a ta, pek khat khai a, pek khat khai teng 20 man, teng 200 a man zong phamawhsak hang ken ci e maw? Ka zatna ding ken thei lo e maw tua suaikhi khawng. Se lo, pong khat khai nong awksak zong deih khang ken ci lai a. Tua dan hi kei cia man deih ai tam thei lo na. Pilna thupi sa zaw ei maw Job in. Amen. Maw suaikhi khawng kidemdem sang pilna khawng kidem zaw ding. Pasian tawh zatkhop khawng kidem zaw ding. Hi khawng awk eu au in. Bangmah ci nawn kei ning tua ban. Tua val gen le hoih nawn kei. Pusuak dektak in. Gennopna ah tuni-in ah bangbang i zongin ah high school mante bek gen nuam keng. I hihna tantan, i hihna bangbang in ah Topa tawh zangkhawm ding hi hang. I hai le zong Topa tawh vaikhawm ding. Bangci pat ding? Gentehna in ah No high school mante bang kikhop thadah lo ding, thanuam semsem ding i zatkhopna hi. Pasian maw, i naina, Pasian i itna, Pasian tawh i omkhopna a kilawmna penpen, a kilatna penpen maw, biakpiakna hi. Ka lawm mahmah, Pasian ka it mahmah cia a kikhop ngei kei leh a zuau hi ve. Aina, kilat loh phamawh hi ven, i itte, aina. Kong ngai cia kiho ngei kei leh na lem di vua maw? Ni khat thu kizak lo zong maitai nawn lo hi veu cin. Aina, nupa pawlkhat bang thungen vak khawm leng a laisai kisamsam e maw? Mawhna hi lo. Kilat kul le itna i cih pen. Tua hi ciangah tunin i hihna, Pasian itna, Pasian tawh i zatkhopna, Pasian tawh an i nekkhopna, i hauhkhopna, i neihkhopna, i pilkhop nop leh kikhawm den ding. Amen. Halleluiah. Nasep sang, kikhop sang nasep ut zaw ing ci lo ding. Amen. Aina. Halleluiah. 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 Amen ci sin vua no teng mahmah. Ngaih note. A sel lua te na lukhu khawng uh tawh bang tawh. Na khai niang uh tawh. Ma bachelor na man uh te na se taka lawm lai di ve. Aina, bachelor man ding, master man ding, PhD man ding. PhD taktak na man vua le bel pawlpi nong kilopsak di hi. Pawlpi lopsak di taktak e maw, PhD taktak. No lungkham kul lo a pawlpi lungkham ding inah. Kei bang a bawng di zong a salimte thei e maw? A lim le lim lo khong ken tel mahmah ta e tun. No sawlsawl nei ciang vua. Siam lawh gawp kai. Siamai ka sung kuah ci ta e, a la ki a cil phul ta hi mai inte. Halleluiah. Tunin masuan hoih a neite hampha mahmah hi uh teh. Khan lam a manawhte hi uh teh. Pil lam a manawh, khantoh ding a manawhte hi uh teh. Masuan limci a neite hi uh teh. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah tunin Topa hong piak lungdamna, Topa hong piak siamna, Topa hong piak pilna pen i zat theihna penpen a kilang in ah, biakinn ah kikhoppihpih ding, lampihpih ding, la sakpihpih ding. Tua hi leh maw, a zangkhawm i hi a, i maban pen Topan hong hilh ding ve. I maban Topan hong hilh ding hi. A dang khempeuh lungkham kul lo. Ken in bangci zat ding Topa, aw siam keng thei keng, mi a danin zong ngimna, tupna, sawmna nei keng na cih leh zong phamawh lo. Tunin a phamawh pen in Pasian phatna i neih loh pen a phamawh penpen hi. Pasian phatna na neih nak leh, biakpiakna na zat nak leh, tua sungin na maban ding, na mailam ding Topan a hunhunin hong hilh ding a, na kutnuai kiat nawn kei ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Tua mute naute i vekin ah Topa a dingin ah i hih theih bangbang pen Topa a lungdam hi. Nang high school man kei teh Topan hong ci tuan lo hi. I siam tawp hi lel ei, Topan a lungdamna maw, i siamna hi lo. I siam tawp, i lungsim tawp hi ei Topa a lungdamna. Kanaan gam en ding Mosi in mi 12te a sawl lai-in, no a pil pen, a siam pen ci loin, na muan pen un kiseh un ci-in a seh tak ciangin mi 12te in va en a, Kanaan gam na bep tun uh ciangin a gam uh na siam tawp un hong en un, ci lian hi. Tuni-in ah Topa lungsim a en Pasian hi ei. Lungsim tawng a mu Pasian hi ei. Tua ahih manin tuni-in ah high school mante bek hi loin i vekin i maban ding i theih loh, bangci kalsuan ding cih i theih loh, i theih kei a leh bang om hiam cih leh, a hoih penpen in Kua thusuak nei a, kua thu ngensak ding a, kei a kua khut lam en siam a om a, koi lai-ah thu phuan om a, cici kenla nang mahmah tung pan Topa hong kilat nadingin biakinn zuan in. Biakpiakna zuan in, Pasian phat in, Pasian tawh omkhawm in, Topa in ei tungah hong hilh val a hoih khat zong om lo hi. Tua ahih man Topa hoih hi. Halleluiah. Na maban a limci dingin Topa na hong sem nuam hi. Hih ciang tawisang pan, hih ciang a lamsang pan, i maban ding zong a thei pa hi. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian tawh i hih bang zangkhawm ding hi hang. Pasian hong piak siamna, tuni-in high school mante, master mante, bachelor mante bek hi loin, ei zong Pasian phat theihna siamna hong pia tek hi ve. Late 150-na ah, la siam khempeuh in Pasian phat hen ci lo hi. Hutsang thei khempeuh in Topa phat hen ci hi. Tua pen Topa deihna hi ve. La siam bek Topa in kal lo hi. La siamte pen a tuam danga Topa in talent a piak hi a, pilnate hong talent a piak hi a, ahi zong Pasian phatna pen a hutsang thei khempeuh in Topa phat un a ci Pasian. Tua ahih manin ah tuni-in ah ute naute i vekin ah tha kong piak nop in ah, i mailam ding lungkhamkham nawn lo a, i mailam ding hong seh, hong vaihawmsak pa tawh i hih bangbang i zatkhop nak leh na sangkahna zang o, Topa tawh sangkah khawm in. Topa tawh omkhawm den lecin na maban Topa in hong zawhpih ding hi. Hong lamsang ngeingei ding hi. Topa lapsang, Topa in mi lamsang nuam a lapsang thei a i om loh pen i kitangsapna lian pen hi zaw hi. Pasian lapsang munah i om loh pen ei a lam pan i thanemna na hi zaw hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian lapsang dingte hi uh teh. Pawlpite, u le nau, nu le pate kisak theihpih dingte hi uh teh. Mi maimai dinga Topa in hong teel hi lo-in ah, amah dawk dinga hong teel hi a, na let uh, na santak uh ciangin na nuai-a omte a zang siam dingin Topa in tuni-a graduation-te le a za ngai mi khempeuh thupha hong pia ta hen. Laisang denteh, graduate-te la sa ning, tua ma-in ah thungetsakna khat deih hangin ah, a beisa ka geel khat hi-in ah, tukal, tukha sung khawlno a de ni khat ning pai-in ah, a de ni giat, ni giat ni maw, Daniel, aina. Daniel neu zaw pen pai leuleu in ah, a khual zinkhia in ah, zingteh Abraham zinkhia ding maw. Galkap sungah tua teng Abraham hong om thei mah in ah, mai pai phei hen la, i vekpi in dingto in ah tua teng a dit thungetna nei photphot ni. Ya, Daniel neu zaw i cih pen Pa David Ongte tapa maw. Tua hi in ah tukha sunga khual zinkhia tua teng